Je vais vous lire la nouvelle intitulée Villégiature d'Émile Zola. La boutique du bonnetier Gobichon est peinte en jaune clair. C'est une sorte de couloir obscur, garni à droite et à gauche de casiers exhalant une vague senteur de moisi. Au fond, dans une ombre et un silence solennel, se dresse le comptoir. La lumière du jour et le bruit de la vie se refusent à se hasarder dans ce tombeau. La villa du bonnetier Gobichon, située à Arcueil, est une maison à un étage, toute plate, bâtie en plâtre. Devant le corps de logis s'allonge un étroit jardin enclos d'une muraille basse. Au milieu se trouve un bassin qui n'a jamais eu d'eau. Ça et là se dressent quelques arbres étiques qui n'ont jamais eu de feuilles. La maison est d'une blancheur crue, le jardin est d'un gris sale. La Bièvre coule à 50 pas, charriant des puanteurs. Des terres crayeuses s'étendent à l'horizon, des débris, des champs bouleversés, des carrières béantes et abandonnées, tout un paysage de misère et de désolation. Depuis 3 années, Gobichon a l'ineffable bonheur d'échanger chaque dimanche l'ombre de sa boutique pour le soleil ardent de sa villa, l'air du ruisseau de sa rue pour l'air nauséabond de la bière. Pendant 30 ans, il a caressé le rêve insensé de vivre aux champs, de posséder des terres où il ferait bâtir le château de ses songes. Rien ne lui a coûté pour contenter son caprice de grand seigneur. Il s'est imposé les plus dures privations. On l'a vu pendant 30 ans se refuser une prise de tabac et une tasse de café, empilant gros sous sur gros sous. Aujourd'hui, il a assouvi sa passion. Il vit 1 jour sur 7 dans l'intimité de la poussière et des cailloux. Il mourra content. Chaque samedi, le départ est solennel. Lorsque le temps est beau, la route se fait à pied. On jouit mieux ainsi des beautés de la nature. La boutique est laissée à la garde d'un vieux commis qui a charge de dire à chaque client qui se présente « Monsieur et Madame sont à leur villa d'Arcueil ». Monsieur et Madame, équipés en guerre, chargés de paniers, vont chercher à la pension voisine le jeune Gobichon, gamin d'une 12aine d'années, qui voit avec terreur ses parents prendre le chemin de la Bièvre. Et durant le trajet, le père, grave et heureux, cherche à inspirer à son fils l'amour des champs en dissertant sur les choux et sur les navets. On arrive, on se couche. Le lendemain, dès l'aurore, Gobichon passe la blouse du paysan. Il est fermement décidé à cultiver ses terres. Il bêche, il pioche, il plante, il sème toute la journée. Rien ne pousse. Le sol, fait de sable et de gravats, se refuse à toute végétation. Le rude travailleur n'en essuie pas moins avec une vive satisfaction la sueur qui inonde son visage. En regardant les trous qu'il creuse, il s'arrête tout orgueilleux et appelle sa femme. « Madame Gobichon, venez donc voir, crie-t-il. Hein, quels trous? Sont-ils assez profonds, ceux-là » La bonne dame s'extasie sur la profondeur des trous. L'année dernière, par un étrange et inexplicable phénomène, une salade, une romaine haute comme la main, rongée et d'un jaune sel, a eu le singulier caprice de pousser dans un coin du jardin. Gobichon a invité 30 personnes à dîner pour manger cette salade. Il passe ainsi la journée entière au soleil, aveuglé par la lumière crue, étouffé par la poussière. À son côté se tient son épouse, poussant le dévouement jusqu'à la suffocation. Le jeune Gobichon cherche avec désespoir les minces filets d'ombre que font les murailles. Le soir, toute la famille s'assied autour du bassin vide et jouit en paix des charmes de la nature. Les usines du voisinage jettent une fumée noire. Les locomotives passent en sifflant, traînant toute une foule endimanchée, bruyante. Les horizons s'étendent, dévastés, rendus plus tristes encore par ces éclats de rire qui rentrent à Paris pour une grande semaine. Et, mêlés aux puanteurs de la Bièvre, des odeurs de friture et de poussière passent dans l'air lourd. Gobichon, attendri, regarde religieusement la lune se lever entre 2 cheminées. Vous pouvez recevoir mon analyse complète de cette œuvre en cliquant sur le lien correspondant dans la description en dessous de cette vidéo.